Utenga wa gaureni ena changu agaureni ena musaiwale kupanga share video kuti ena so yapeze mosavuta. Utenga wapase ena pano pala hili KTV. Utenga wapase ena Blantyres ndo Blantyres school ya mmanja anyama tamala Congress Party aya samoto komaso zigawenga zina zikufuna zichite chiwembu. Taona ni ma videos yao akufuna yo kusokonesa zisango zisokonekere kuti DPP sawine. Ujira masambo kanje. Kureke kujamazi muchipindi kirefu. Chipani cha Malawi Congress Party chatumiza magalimoto amtundu wa Fortuner opitira 11 amene nditwa kuchokera ku State House kupita ku maboma osansa ndipo enawo magalimoto enawo ali pa Mbowe filling station kudikirira apolisi amene akufuna kuenda nawo. And galimoto imodzi ya Fortuner yanyamuka kale ku Lilongwe moti panopasi nadutse mudedza kulowa mu boma la Nchewu. Timafuna tipemphe nsanga apolisi kapena achitetezo ena aliwonse kaya ndi anyamata amene amakonda dziko lawo azipani zina zonse zotsutsa kuti achinge roadblock mwadzidzidzi ikhale msewu yonse chifukwa khumbo lawo afuna kupita maboma ngati Nchewu, Mchisi, Dowa, Salima, Kasungu. Ndiye timafuna tipemphe ndithu misewu yonse yopita magalimoto yopita madalangala amene wawa ichingidwe chifukwa amene momwe mukhala anthu ena avala zovala ngati za meki koma si ameki ndi amene akufuna kukabera zisankho kutenga mabox amene avotedwa kale kukachosa amene anthu afuna kuwerengera amene anthu avota achilungamo. Choncho tikudziwisa mtundu wa Malawi mosachedwapo nkhani imene yatipeza pampano anthu ena akufuna kwabwino atitsina kuti kuchokera ku area 30 police headquarters ndipo magalimoto onsewo mukhala apolisi ndiye ena amene avala zovala ngati za meki. Chichingo chonena kuti akhale ngati ndi ameki akagwira ntchito zina koma anthuwo si ameki atumidwa ndi MCP. Amalawi mumvese nkhani imene ichitike immediate with effect pamene uthenga ukukufikani mukhazikitse ma roadblock adzidzidzi madera onse amene misewu yonse ya mdziko muno kuchokera pa Lilongwe msewu wopita ku Salima kukhale roadblock, msewu wopita ku Kasungu kukhale roadblock, msewu wopita kwa Malembo kukhale roadblock, msewu wopita ku Nchinjiso kukhale roadblock, msewu wopita ku Blantyre kukhale roadblock. Roadblock ya Blantyre ikhalire pa Nchewu as far as it is soon and very soon. Zimene zichitike ndithu anthu akonzeka akudziwa kuti akugwa chisankho chakuluza afuna kubera. Uthenga watifika chonde Amalawi kufuna kwabwino nsanga zimene zichitike ngati polisi si kuchita mwansanga inu anyamata amene mumakonda dziko madera amene tachulawa tengani zida zanu zokwanira mukapeza anyamata amene mukapeza galimoto mtundu wa Fortuner ine iliyonse muli apolisiwo musawamenye mmenye kama amene avala ma uniform ameki chifukwa information yomene tikupasidayi kuchokera kwa apolisi omwewo amene sakukondwesedwa ndi ulamuliro umene uliko. Pastor Shumba ndilo zina langa. Alole akane MCP yagwa nayo ndiye kufuna igise njira zina zazizonse makamaka mu usiku nowo amati salole chisankho chawinidwa DPP kutsogola kwina kulikonse koma akufuna kudzimbaisa. Choncho mwesese maboma onse amene ndatchulawa Kasungu, Nchisi, Dowa, Nkhotakota, Salima komanso Nchewu kukhale achitetezo usiku ma roadblock akhazikitsidwe ena aliwonsewo galimoto ya mtundu wa Fortuner isadutse mmene muli apolisi ndiye amene avala zovala za meki zovala za meki osameki atibuleni agwireni muchite nawo chisankho chichifaa chikhale chisankho cha mtendere chabata Ukuzaka anyamarazi kwanja MCP anda wajaba awatikira mamasewe awatsitsa alonda chibonga stanadi foni yako ionekera kwanja